Unboxing SSD. Komplain wajib memberikan video unboxing. Tanpa video unboxing, komplain atau kerusakan itu tidak diterima. Oke bosku. Ini baru datang paket dari Shopee Express. Mari kita unboxing. Cas. Ini untuk ini ya, upgrade SSD daripada laptop. Ada 3 orderan untuk upgrade. Ngemasnya oke lah, sangat-sangat tebel. Cutternya tuh ya Allah, patah tuh. Bismillah. Yang datang baru 2. Apa lagi ya? Di sini ada keterangannya nggak? Nggak ada ya bos. $256, satunya lagi 120. Tergantung budget, tergantung kemampuan daripada yang memasang. Ini yang 120 GB. Oke, gitu aja proses unboxingnya untuk sistem upgrade daripada laptop. Monggo di upgrade, laptop kok lelet. Zaman sekarang laptop itu harus masih itu masih